I'm over here. So right now, I'm at my bed. Right now, I'm over here. I'm chilling. Black girl, mi injure right now. Don't watch this. Mi injure. And we have a fight. We have a fight a go go on right now. You know Mi G's dem. Yeah. We and Jakes a go fight. Win or lose, mi a mek him feel pain. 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 Come on, man. I'm on all black, bro. Yes. All black, you heard? Ready. Yeah. Show the teeth, Chabas. Yes. Teeth on the custom. You know what that mean? Custom. Tumble. Custom. He's ready. He's ready. Custom. He's ready, guys. Custom. Yo, mi use mi left hand. Mi use mi left hand. So yuh might expect it right. In there so shit. Yuh gonna put on your shoes. All black, mi now. All black. Ready. Him can't do this. Him can't do that. Him can't do that. Can't do that. Him foot can't pass this. Him foot can't go up. Do what Jakes do, look. Pull this one, go put on the shoes. Yo, watch out. Look here. Do it. Yo, now look at my chest. Do it. Watch out, watch out, watch out. Do it. Whoa! Him can't do that. Yo, I want quick, mi nuh want shit up. Him bone dem. Mi nuh want shit up myself. Yo, watch out, watch out. Watch out. Mi nuh want shit up. Yo, now look at my chest. When I see my chest, watch out. Him can't do this. Fit mi fit. Him can't do this. Chabas, mi nuh feel yuh want take on the fight, yuh know. Yes. Yo. Watch it again. What you say? What you say? What you say? Yuh see when mi a put on boots? Yuh see when mi a put on boots? Yes. Oh yeah, I run him a plant fi No, run. 'Cause mi want plant inna the ground. Plant, mi a go plant inna the ground. Alright. Yes, that's so neat. Who feel like seh? Who feel the nose? Yo, so yuh see have this? Oh, water fi drink. Oh, damn, we can't. We have to go get some, we have to go mix some sweet sugar and water fi who knock out. Yo, mi seh, I'm tired already. Yo, fi who knock out, mi have to go mix dem some sweet sugar and water. Yo, watch out, but watch out now, all of a sudden, all of the bredda dem join in pon live. Mi see Henny Poppy. Henny Poppy. Worm, I can kill him. Worm. Worm, we are worm. I can kill him. Mi see Ledger. Ledger, I gotta beat him up, don't worry. Big up unu self. Weh Bingy deh? Somebody go call Bingy phone. Tell him come pon live. All of my bredda dem deh pon live. Ledger, who yuh seh, Ledger? Dre, yuh know mi a win. Dre, yo. Hold on, mi go set up my tripod. See there. Dre, see there. No, I know that Dre there. Oh, Dre, oh, Dre from Brown Buckle. Oh, oh. Big up yourself, mi G. Yo, a straight hands, yeah? Mm. Straight hands. There's no kicking. Unu a Jamaican, mi know unu a go fight fi use unu foot. Unu well want use unu foot. Yo, I'm British. That make it worse. I'm British, so I play fair. Man, yo, UK love kick. No, British kicking. People play fair. People, Jamaicans love kicking a fight. No kicking. We need a safe word. Like if one of we What you mean we need safe word? No, nigga. After we no want, mi no want hurt nobody or Creed, Creed, Creed. We a go fight. No, 'cause Mi ready fi ref. Right now, mi just a agree with everything. Anything dem seh, mi a agree. Any rules a fi dem rules. Mi deh a fi dem place, mi agree to fi dem rules. Hold on, hold on. So hold on. What yuh talk about fi dem? Eh? What yuh seh? Ref a go call the match bias? It's going down. We over here. Booba, hold up your hand fi mi. Mi nah give no left hand, mi a give mi right. Give mi right. Yeah, mi a just give mi right. Yes. That's it. Don't touch mi pon mi hand. Chabas come from Fletcher's land. Yuh know, so a boom off the whole of Jakes. Everything zoom, deflect, deflect. Vlog world over this, so. Yeah, that nuh go so, dog. I nuh so mi thing go. Mi feel pain like any other human being. Yuh come from Fletcher's land. Yuh can't feel pain. What yuh mean, man? It a shot dem fire over this. Mi G's dem. Today, on the, you go, God, look on mi chest. The workout a pay off. Can't make Jakes beat mi up. Look at my body. What I'm working out for. Come on, bro. Mi a bite off your ears, mi G. Night mode pon this bad, mi G's. We a thief light. Make sure you can see good, see? Inna water, inna water. Oh, you look at me in ways I never loved. With you, I know that this is all, so I don't need to take it slow. If you want me, then I waan pee pee, hold on. What yuh mean yuh waan pee pee? Mi well waan pee pee now, mi just feel it. What yuh want to this, bredda, yeah, man? I gotta go. Just go, yeah, talk to dem. That's what mi. That's what mi just waan see him go. Yes. Yuh see mi? Yes. Yes. Bob and weave, yes. Gwaan. See my man like. Yes. Rock the world now. Rock the world. Yo, why you so slow? Pretty boy. Like, come on, right here. Dem bwoy dem nuh understand. Right. You ready? Three, two, one, fight. And it's on, guys. Nobody don't wanna throw the first punch. You're laughing. Watch out, watch out, watch out. What kind of wild man this? Yo, mi haffi throw a wild one. Out of the ring. Separate, separate, separate. Separate, separate. Separate. Unu move too wild. No, yuh haffi throw mi a minute. On your mark, go again. Ready now? Yes. Alright, so mi know weh it deh now. Look at what I told you now, yo. Don't turn your back. Yuh lose 3 points. Yuh lose points. So what, yuh lose points. Alright. Go on again. But what? Yuh duck him inna the next side, Jake. No, I don't. Separate, separate, separate. Yo, people, Chabas a laugh out the fight. Chabas sitting there. No, no, come here, punch him, punch him. Why nuh fight? We a fight. Come here, dog. 1 minute break. Listen. Man, a fight, we a fight. Listen, call off the fight. 'Cause yo, yuh can't tell mi that. Yuh turn your back too much. Yo. No, yuh turn your back too much. Yuh see how the man deh fight? Dog, yuh turn your back too much. No fight, no turn your back. Alright, mi done. The man put down him head and a turn him back. Yeah, mi a see him head back, mi nuh waan punch him inna it. Yo, mi a go call if Jakes punch him inna head back. Alright, mi done, mi done. Come here. First round go to Jakes because yuh lose the first round. 1 minute rest so far. My, that nuh count, dog. No, Jakes have yuh up on. Two, fight. Whoa, alright. Ah, cut mi, 'cause mi thumb inna yuh belly. Oh my God, from side. On him side. Alright, ready? Fight. Good job. Yes, yes. Some nice uppercut going there. Some nice uppercut going there. Back here, back. Turn, turn, turn. Separate, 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 separate. Go on the side, go on the side. This nice. Go on the side. No, Mister Chabas a swing kick. Separate. No, I nuh swing. Separate. Mi nearly drop. Yo. Man, UK love kick. No kicking. People, Jamaicans love kicking a fight. No kicking. No, how can I push that? Yeah? How mi push it? Yeah, we are sure, we are sure, we are sure. I push. Definitely push. Yeah. Definitely, no, push. Yo, the man jab. Yo, we are watch it. The camera deh a catch it too. We are go watch the man jab. We are go watch back everything. Yeah, man, tell mi push out. We are watch. Yo, mi seh people dem a thief, yuh know. But mi nah seh nothing still. Watch out, watch out, watch out. Where yuh go? Alright. Separate, separate. Separate. Let go man gloves, let go man gloves. Mi nah hold him gloves, come. Separate, separate. Yuh good? Hold on, mi a vomit now. Mi a vomit. What yuh mean yuh a go vomit? Mi a go vomit. Hold on. Don't vomit fi mi, yuh know. No. Over here. Eh? Want water? Run go inna di corner. Mi good, but mi a vomit. Yuh want di sugar and water? Yeah. Give some sweet sugar and water. Mix it sweet, sweet, sweet. We nuh done fight. Let mi vomit. No, unu can't fight after yuh vomit. It done, done, done now. Watch out. Yuh can't fight after yuh vomit, dog. Why? I like when yuh run. Running no, normal. It nuh good fi yuh health. Vomit normal. It nuh good fi yuh health. TKO that. TKO. TKO. Give some sugar and water there. Unu mix it sweet, sweet game. Watch out. Unu witness it. Di man a, yo. How was it bloodclaat, boy? How was it? Yo, yuh drink this sweet sugar water. Mommy, my mother, yuh proud a yuh big boy? Hey. Tell dem seh mi a fighter inna real life. Seven. Fighter, mi. Yo, sorry, mommy. No, no vomit over yuhself. Mi nah vomit pon yuh, man. See all di evidence. Yuh see a water weh yuh drink before. Blame mi pon di water. If yuh waan go again, mek mi thump out di vomit out a yuh. It done, it fight done, TKO. So everybody, unu like how mi perform? We nuh done. Eh? We nuh done. Weh dem a seh? Weh dem a seh, bredda? Yo, Bingy Meds, yuh nuh proud a yuh bredda? Yo. One bag a talking him a mek. Yo, we nuh done. No, it fight done. We nuh done. Knock him out. We nuh done. Hey, hold yuh life. GX can't stop and bawl free. Mi can't stop. Yo. No, it done. Yuh go I knock, mi knock out people that inna real life. Poor connection again. Yo, yuh see, yo, yuh see di last? Di fight can't go on if di man a vomit. Dog. Yo, we can't fight. No, yuh mad, yuh can't vomit and fight again, dog. Mek him go on, mek him go on then. Yo, a piss him piss mi off inna di third round, 'cause him catch mi yah so and one yah so. And come talk bout it. And mi seh, "Alright, yuh catch it." So yuh see him tek off, mi just seh, "Alright." Mi just tek off pon him and fake him. See how mi do so, him, hold on, hold on. Alright. Go back again. Bam, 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 bam. Rock di two a dem. Bam, bam, bam. Be a combo mi again. Bingy seh little bit a grabba leaf. Yeah, man, little bit a grabba leaf him want, man. Bingy. And di yard grabba weh yuh gi mi di other day, mi just sprinkle pon it, dog. Wham! See mi? Wham! A baffle. From over yah so, see mi? Yeah, man, yeah, yeah. And him reach yah so, then him drop over this, see mi? And draw down this. And mi haffi catch him so, hold on, hold on, brother, hold on. And lift him up. Yo! And carry him. Yuh can put him right here so. And then mi gi him this. See mi yah? And see mi yah wid it. Mi seh, "Hey, brother, see mi yah?" Yeah. Yo. Mi run back pon di live. Yo. And then mi seh, "Yo." Yo. Black team. Hold on deh, before unu click off, remember di merch inna di bio right now fi purchase any Big Up Mi G's merch, any color. We have everything fi di ladies dem, yuh know what I mean? We have phone case, we have everything. We have pullover, we have regular shirt, we have long sleeve. Support di movement, mi G's. Blessings and respect. Up it in, up it in.